ni Cambridge Library kaw ai loi mi sa sawk yu shaloi, myit shang sha na zawn re ai lam ni hpe mu tam ai majaw, kadun mi tsun dan mayu ai. Nampat langai tsun dan mayu gaw, Yawhan a laika, Sara Kaba Ola Hanson byan da ai ndai laika re, ndai gaw 1895 hta e dip da ai chyum laika re, ndai gaw grai dingsa sai i, mu ga sai chyum laika re, rai timung, Cambridge Library kaw e tsawm sha zing da ya hpe mu lu ai, ahpyi ni pyi loi malawng wa sai dai majaw, grai sadi na she lang ra ai chyum laika re. Nampat lahkawng ngu na tsun dan mayu ai gaw, ndai India kaw nga ai anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni i, Singhpaw ni a matu gale ya chyum laika lam re. Ndai hpe e, 1907 kaw e dip shapraw da hpe e mu lu ai. Ndai hpe yu dat yu shaloi gaw, shawoi na ga ai Yawhan sha n rai sai, nang gaw Yawhan ma, Luka ma, Kasa laika ma, buk masum hpe e gumhpawn na dip shapraw da hpe e mu lu ai. I chyam yu ga i e, nang gaw, Luk i ka de kamung kaja, dai gaw Jawn i ka de kamung kaja, Sunun mangbawk na mungli nga Kasa laika hpe gaw. Nampat masum hku na gaw, Jinghpaw Chyum laika ga shaka ningnan re ai, 1945 ning kaw dip shapraw ai Chyum laika re, ndai mung mu yak sai Chyum laika, i moi na Chyum laika rai nga ai, labau mazing da, grai hkrak hkra mazing da ma ai. Ndai lam hpe tsun dan ai hku re, Zaiwa Chyum laika labau mung mu tam da ai, ya dai hpe gaw video clip langai galaw na bai tsun dan hkai dan na re.